84. ...95. Çarupam dasa dişi viditam 99 99 1600. yili Aravali Tere Biharava Kona Çünkü kitap yüşürün ha. O muhabbetiniz ne? Bana izhar kılın. Allah'a ketki yüzden gemişim inutladı. İnan ben gülük. Emrahiyemiz buluşun burası kılın. Minin hayatım, minin nefes ilişim, minin en ahırkı makanım, minin varlığımdan hemisi sizi mensup mithara. Ben sizin yaş görmen. Ben sizin öz hayatımda mı bek yaş görmen. Bir harava, harutumalla, gerçisinin cinini, bizden yenimizden ip getken boğusu mu? Lekin ula, senin kuyaş geligini bilmeydi. Gerçi sen bugün bu dünyadan ketken boğusu mu? Bırak, haman bir günü, sen aşı harutumalla yerip ütüp, öz muhabbetini kaydırmalısın. Sen çokum kaydıklısın bir harava! Sen çokum kaydıklısın bir harava! Öz yıldan ki Dira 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 Magulanu vana çinamaga dira Manusunu dönü çinamaga dira Genemega veri meçhu dira Genemeri gine maga maga dira Viva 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 viva
Motosiklet uçuruş müsabakası 10 minutun kiyen başlanıdı. Müsabakaki kataş kuşçuların içinde kim en egiz uçalısa şu çempiyon boladı. Rahul, bana geldim. Сколько сегодня здесь девчонок? Я точно должен раздобыть себе байк, чтоб клеить таких. О, господи, они быстрее мотоциклов. Әмді майданға чықыдығыны болса, Ришма! Қалтыскенсіз, бізден ерен қалдырып әттіңіз. Ағине, юрікім қипетін чықып кетелі деп қалды. Ше, бұны істен жүрігін орнық чүді. Менен алтын тұқым тұғырған ақ қорым чо. Ағине, біздің пұлымыз. Қатыр жән бол, ағине. Мен бұ ақ қорымның пайларының жүліп ташымайдыған болсам. Қарап тұр. Bolo,
Ау егетің нақшы үсілі мені бәкілі әйірі қалдырып әтті. Осыздың мәкәрін ағызы бүсіп көсік жүрет болғыдай өзі кем жаңлап қалды кіна? Heşma efendi. Qandaq yigit. Qarğan sen bu qızın kendin qoğlışıp atqan oqşmaq. Yaq efendi, bu degen bir kiçik kinim oqşmaslıq. Ha, kiçik işdir qoy. Bu bir tutam nərsə nimə o? Ha, bu degen moda efendi. Moda dep qoy. Ha, yüzünü biraz oğu burğuna. Yana azraq. Ha, yana azraq. Mən onu kesətməyidğan bolsa. Senin o bir tutam örüm çeçəngnə deyman. Mağa qara qərindişi. Әнді болды. Мен сені яқтырып қалдым. Сол деген бәліні толғы сұл болуылған әрсе мәс. Біздің ұсылымыз чоқының ғойчыларымызны сұқарт қозып, өгізіні өрі өт кедек дәрежге кәлтір әліш керек, ә? Өгізі алды бұрын өрілім түшті, әпенде. Сенің хейлі талантың ба кәнжім ой? Мән тұғылышымдылы мүшін. Ой, ақ, ақа. Сіз ұсылды менің ақамды мы қалдысы ойнай аламсыз, ә? Ойнай аламсыз, ә? Чықаңа? Чықаңа? Қадірліге мені іштіріп неміш қылысыз. Өтініп қолай, ақа. Ойнап берем демекші ма? Балада ойнап берек. Немеге қараватсан егер? Аңтан қалдың, а? Сіз адамды әйірі қалдырып етіргенсіз, ақа. О бір әптеді аңдың есіге келем екен? Көп ішіп қойған болсаң арамағын оғлы. Малайлы, менің алтын тұқым тұғыдыған аққор. Ола сізден әнді әргіз авар қыламайды. Әй, аққо. Неме? Ярай сән менің ағиынам. Оны растылы ләрзігі селіп әттің. Яқшы қылды. Құжайын, бұл сіздің ойдышыңыз. Әй, аққо. Ма қайты елік қағы жұбама. Ау, не жу. Пасық әдіна. Пұл не тежеймәді машинаға ұлтырғызмай, мотоциклет қолтырғызғынны. Айырдырымға бараламды бұ. Әнсірме, ағине, біздің хамчотымызға асыстанғанда еніл мотоциклет қолтырғынмыз яқшарақ. Әгер айырдырымға бақтыды барамасақ, сенің давалас бұлың ішіп кетеді. Сілі бұл жалдырап неге болмақчы? Бангкокқа, мотоциклет үшіріш мұсапқысығы қатнаш қалай. Бірақ сіздің тұрқыңыз майырлағы оқшымайды. Ағине, қара. Бір қыз қол пұл алты батыды. Әгер біз о қызыны ел баса қырапылымыз азайды әмәс. Сырайын құрып, ішін жөтмей ені. Ағине, тоқтат, ауатымен. Мен болды.
Байқы қыз. Сен бойы ратқыған тұңғы. Ақыранлық сары кеп аған қыз. Обамыса... Ағине, мен сәмден білі барай. Порты балы оның яңчығыда. Әмісін тұрып тұр. Балды қығыны. Аң яқсы, жим тұр. Ахрана сарай киген қызды көрдіңіз ма? Яқ көмеді. Не, кеткен дұр. Кәчір оңла. Ахрана сарай киген қызды көрді оңла ма? Хей. Бірдәмді не, кеткен дұр. Кәчір оң. Бірсін іздап атамысыз? Бая мүшері үш шақлақ мотоциклетін сақлап атқан Ахранлық Сары киген бір қыз бар еді. О, мен. Неміш қоның білен көрішмекші болдыңыз? Ә? Ондақта, оны тонымсыз? Тонышының ғо, тонымен. Бірақ, бәк еқін әміз. Маңа оның адресіне етпеген болсаңыз. Оның нәді тұрдығалықыны етпеген болсаңыз. Өтірік қылай. Әй, оның қыз ады немішіңіз бәтті? Оның білен, мен нәйт еқін. Рас ма? Шынақ. Деп кәсем, геп ұзын, шуңа мен... Еш қысы ек, дәверім. Бір ел бұрын, ішкіміз бір-бірімізді бәк яқшы көршет тұқ. Оның дадысы бізге пұтлы қашан бұп, шуның білен біз... Пұтлы қашан? Менің көңім пәкат оның дала. Бірақ омаңа дәпімі қоймай, ұжайдың көчіп кетіп тұ. Өтініп қалай, маңыр аның адресін деп пәсіңіз. Қарыңа мәне, о текі ұсымынымы өзгәртті өтіпті. Оның ғазыр қысымы немі ду? О, тазы ұшығы чыққан алдан жекен ғобы. Инді. Инді. Бұл ұсым қылы яман емешкен. Тоғыры мұ? Маң оның адресін дәппәген болсыңыз. Өтініп қылай. Мән мұ ғазыр оның еніғы барады? Жәп, яқшы олды. Неме? Үш жалық мотоскел қолтырғыңыз ек ма? Ғазырыл чақырып келей. Маң құшамат қылдыған адамдан айды көп болсы мұ? Бірақ менің адресімді бұнда құдығалан ойлап бақмапты мән. Мән оныңғы өзімнің қанчек әқылық келігімді білдіріп қой. Қене, мәрхәмәт. Шықам. Маңайлы. Ағине! Кім ұлтыры? Ұлтыры бәді, әткенсен ұлтыры бәсен бұны қандақ тапы мән. Оныңғы көзің үшіп қалды ма? Ағине! Болды, мүшет тоқтан. Тоқтан. Индо оның ойма? Индо! Сізді, бірақсан кәнсіз жұмы? Мән шөбе қая жалынып кәтті. Бұлны төйлен. Әмәк. Парыш бұл ек әпәнді. Еш қысы ек, қайтырмаң. Тоқтан. Сіз маңын оның адресін дәпәмедіңіз ғой. Одыл мен солғы бұрылып, андан оңғы бұрылсыңыз, 14-ші нөмірлік өйші. Не болды? Қызыңызға дәйдіған кіпім бар еді. О, менің құтыным. Қызым әмес. Хаталышып қапсан. Өткір. Яш тұрыпла, чечім түп кеткен. Сіз хаталы қамыз. Яш вақтыңызды мұшынақ едім. Мән сізден қызыңыз енді оны іздектім. Ой, оның қыз деп берендім әмді. Мұхабет икайысы ма? Шо. Әміз сен менің кей оғылым кен сенде. Шындағырақ. Ой, сен қызды болсаң бәк ұмақлышып кетеді кен сен. Мәттіп әнді. Қызым маңа ешқачан сенаңдай келішке ектіп алығына етіп бақ маңа. Техе рәсімі бектіп олам мұдық. Шоң ол сізге демеген оқшайды. Ой, сен бір қырарғы кеп олдың ма, як ұм о? Бұ ешті бектіш үшін, сен мені бұ яғы іздеп кеген құшымам сен. Юқал! Сен заде, немі ойын ойнауады сен? Менен пәкәтлі балам йоқ. Балыңыз йоқ ма? О, неміш кі бұ ойның адресін деп әкенді? Эй, сенің қыз достың менің аялым бұп болды. Әт оның мұхабет мәктөбі езіп, оны әнді Бомбайға әп кетсаңын болы үрді. Мән құшалықтың чауы кетеліп, сен үшін дуа қылы мән. Юқал, саң қыз керек ма? Мән үш құтыны төт қыз бұ адамға құшамды кемен? Кем бұрды, сіздек бұяшық адамды ашын ойнап үріп атмамды. Немдедің?
Aşina? Men dep yürüydim avo. Men onunqa qarşı. Lekin oylab baxsam bop qalandı, nime? Kimni davatsan? O bek chiroyli qo'xshimamdi. Onun bilan aralashmayotganiga qanchalik vaqt bo'ldi? Sen mendan gumonlanyapsan, sen xotin. O bay o'yini o'ynadi xolos. Mana bu uyun emas. Baya kelgan senga o'xshash o'ng ta'siri yo'q yigit. Sen bilan kishini maftun qilgan go'zallar to'g'liq paralasqa o'xshimamdi. Mening gapim tek tugimidi. Shundaqmi? Gapim tugimidi deyapman. U qayerda turdi? Tangriga qasam qilyapsan sen dehi? Sen bayam qaysi tangriga qasam qildi? Namo Venkatesha, namo Tirumalesha. Krishna, onda sinin 8 yaşına o'xshamamdi, ha? Ağzını yum. Sen özünü Rama ilahiga o'xshatib qaldin mı? Sen berib, bayatinqi yigitni tepib, uningga mening boshqa ayolim va bolam yo'q deb aytib qo'y. Bo'lmasa, men seni hargiz uyga kirgizmayman. Yana texi, ayollar zo'rlik qildi deb saqchiq ariz qilaman, shuning bilan tayoq yeb chalolik bo'lasan. Bara. Bara dedim. Qapaq bosh. Tayoq yeb keldingizmi? Nima? Siz menga qasdan shu adresni deb beribsiz-da? Nima degan rahimsiz? Rahimsiz dedingizmi? Men qanday qilsam bo'ladi? Sizdek nadan kelgan aniq bo'lmagan odam mening desam bo'ladi. Agar uni taqtisib meni yaxshi ko'rsam desangiz, men qanday qilaman? Agar uni bosqinchilik qilsa qanday qiladi? Agar siz uni bosqinchilik qilib, uni ko'rmasangiz, men qanday qilaman? Voy tangrim, siz bir chiroyli sarankansiz go. Nima? O degan mening jenim. Menga ishina, men uniga tegib boqmagan. Uni texi bugun ko'rgan tursam, qanday tegalaydi? Nima ish gap qilmaysiz? Sizdan ishoning hech qaysi yuz bermaydi. Men faqat uni bir ko'rib olsam bo'ldi. O'tinib qolay. Adresni berdigan bo'ldingizmi? Uning dadasini bir yovuz eyiq deb atmabdingiz. U sizni urib ketishi mumkin. Shu meqiz. Men uni amal qilib rangarang gullar restoraniga boshlab bo'lsam bo'lgan o'xshaydi. Rasmi? Siz shu yerda uni saqlab turing. Rahmat, rahmat. Rahmat. Özünü taşlap koyup, neyim onun adresini yakışı görüp kalsan deyimin ha? Seni yakışarak tatkı kapaksan boğduk. Ağine, bu işinle bir kızı tekişip de kessan, şundak muhabbet uşkunu yalkıncap getirdi. Sen tekip de kapken her kanda kızına koğul işe verirsen. Aklını şüme. Bopta bir biz digen. Tolimi biz arkama. Onu tapamay, saran bulayı dedim. Ben bu kıtım onu çokum tapımı. Onun adresine çokum erişim kire. Kara motosiklet geldi. Yaraysan ağine. Turqqini buni. Teshiqmi? Nima? Sen mening uyimga borganda, men xali yaxshi muomala qilgan edim, to'g'rimi? O'g'ishu. Yana seni tilgan edim. To'g'ri, shuna qildingiz. Meni kechirgin. Qiyinchilik ahvolda, mushunda quloqni yorg'ida gap qilib salgan gapgan. Biz o'yiga berib, paralasak bo'lami? Men yeningizda turmay qo'y mana. Nemish bo'lsa davering. Siz berib, mening xotinimni izlab qo'ysangiz bo'lami? Nima? Kayningizga turam. Men qandaqman sizga o'xshay? Og'ina, bir to'p qizga keldi-ku. Ularning orasidan endi uni qanday topalaysan? Meni tanamsiz? O'tib yoq. Hey, teshma. Men Risha. Hey, teshma. Risha. Hey, teshma. Nemish qiyindi uni boshlab kelmadingiz? U bir ozdan keyin kelaman degan. Quruq gap. Quruq gap dedingizmi? Ular shundoq setmikan yoki u ayol podshohniki, ha? Ha, ketma, ketma. O'tinib qolay, ketma. Marhamat, marhamat. Voy tangrim, qog'ini, ular hayvonlarga o'xshash tamoq yeyotgan bu. Ularning turqi bilan tamoq yegan kaldi, faqat bosganmaydi ekan. Og'ina, bir gap qilay, nima?
Мен саңа десем, инду биеге хергиз келмейду. Улачу, индуның намын сетіп, биеге тамақ егілі кәйгелі. Біз түкшілған болдық, сен о қызын бұрын көріп баққан мәттен. О қызын мерген елгер, а? Кәйнен қыра. Не болды? Қапақ баш. Ол бізді тілемче деп қапты. Орынладың тұрынлан. Болды, болды, болды. Ой, жан, неміш кім ұланың кемлігіні білемсе? Ұла индуның достыры, біз намы достымыз. Өрмәт қылышын керек. Ұланың өрмәтлімсен болмайды. Ұлтыранла, яйыранла. Сылабия тұрсанла, біз емейміз. О худи потеге қарап тұрса қандай егіл болу? Тоғыр дедіңіз, о ташлы бәткілі ұзын болған потеге лоқшайды. Йоқ ла, мен дедім? Яйыранла. Қолда отам сәт? Саңа десем, ұла ағынымны әхмәк қылы бекағы тамақ еу атыды. Бұны әхмәк адамы біледі, бірақ о білмей атыды. Сән білдің мұ? Білдің мұ? Мән найт яқшы білім. Ұндақты мені достыңға десен қандай? Емішқа, ұндақты зиян қандым. Немішқа бұй әді тұрсыз. Әті оны има қысқа башылап бар мән. Кете верім. Яқ. Әгер индо келіп бұй әді ешкім еқкен деп кетіп қалса қандай қылым мән? Ұндақты яқшы олмайды. Сіз кете верім. Мән дауымын сақлай. Адамның ақлы етмейді. Мән барлық мадаланы көріп чықтым. Қалә әуі барлық мал мүлікле сізге тәбәкен. О, пәкәл сізің езініңіз қалас. Оның бұнда хоқ-оқ ұйық. Мал мүлік керчі менің босы ма? Лекен мән чекаланмаймын. Сотлышу атқанымызға 15 жылдың ашты. Чүнкі сіз маңа балдыр ұйылықмап сізді. Мән әтілі юқыр сотқа әріс соны мән. Сіз бір ай ішіде қалайға көчіп кірелейсіз. Бұғдайгар! Ентайын қатерлік адам! Оның бұ дейлі оны құбыл қығыны! Демек біздің еңілгініміздің дейрек берді. Біз бұ қал әні башқа шоқ оқыдың айрылып қалыдыған болдық. Тешқым оқы жайын, оғылыңыз келді. О, адвокатның айшыны қиядым біледі. Әпәнді, әпәнді, мән бұ дейлі оның сізге жетілді қалықыны білімгәшке шыңа құбыл қыпты мән. Мән ағазырлы қайтырып етті, мені қойып әткен болсыңыз, өтіріп қалай, өтіріп қалай. Әпәнді, мені балы чақылырым ба. Әпәнді, мені қойып әткен болсыңыз, өтіріп қалай, әпәнді. Өтіріп қалай, әпәнді, әпәнді, өтіріп қалай. Ака-ака, сіз оныңы кеп қыған болсыңыз, мені қойып әткен болса. Оныңы мені қойып әткен болсыңыз, өтіріп болсыңыз, өтіріп қалай, әпәнді, өтіріп қалай. Өтіріп қалай, өтіріп қалай. Кеткен. Мән бір нәсігі ерішмекте болсам, әр қандық бәдәл төләштің қәтті нәзір. Чоқым ұнағы ерішімін. Мә ұнда қармаймын. Иш түгі де, болды. Яқ, азыр іш түгімі де, еніп. Емә, еніп адамсен, кімді демексізсен? Бұ адвокат өлігені білен әрзін құбыл қылыдыған башқылары чықуды. О өлігенділ әміш ақырылшы. Әне ауыз сенің таған пірата бұлар ма шо? Хош, тада! Бұл жәтіген нәй барсан қыз? Бұр, әхмәк мені сақлап атыды, хош! О, Индира, оным өлтіресен әмішілі ақырлышыды. Аджа, ауыз күні еп берің а? Ол күні ауыз ба ма? Рахмет, Аджа!
Yaş. Ne oldu oğlum? İndira. Bek çıraylıq gel. Mən onunla çokum erişimim. Makul. Aval onca ile versen bugün akşamla onunla erişeleysin. Bir akşamda emez. Onunla bir ömür erişmekçi. Mən onu emrimge alımın. Onu çokum emrimge alımın. Emrin yalam sen. Saran oldun mu? Onundan sayiyatlı bulutken herkes koşulmaydı. Fakat sen ölsen o çokum koşulu da doğru mu? Eğer ben bir nesliğe erişmekçi olsam, her kandak bedel töleştin katli nezer ona erişimen tadı. Tağa. Siz esli padişahlığı okşaştırmış geçirişiniz gerek gidi. Bırak. Kep kapsan o. Dadam sizge yakşı muhamalı kımmıdı. Tegişlik hakkınızı beğenmedi. Nesiyetlerimle pekatlı anlamadı. Sizden mal mülükünüzü ilgeli aldı. Onun günahları ahırı onun cinini aldı. Ne mi? Bu neyim dedin? Şundak tağa. Dadam ölüp gitti. Oy tanrım. Minam sizden başka tukkunum kımmıdı tağa. Kale ve mal mülüklerinin hepsi sizden tağa. Eğer siz bilen biri gidiyor şerbeki erişelisem, özümünü bəxtlik eskığan bulundum. Eğer dadağını senin 20 anşilik akkönlük boğan bolsa, cemaatimiz herkes parçınıp gitmeyen bulundu. Tanrı'yı şükürü endi cembe olduğun bulduk. Mahmuşu'da yeterlik. Tağa, indokaya da. Fakat kino biletli mu ya ki sen ilik ahmak aşıktan tek mi köp nasıl ki erişmek mi? Kani körüp bakmamdık. Kançilik bedel töyleyleydi ki? Oy. Ulanın keplerimini yergendirdi. Kim ne? Karanlar. Yaş emes mi? Normal yaş. İndoço. Bay ulanın şimdi gelin siz bile misin? Ula çokum biz... Siz ço ulanı unutup gitin. Bana dene. İndo kaçan kirido. Ötünüp kalay. O men gökemeydi. Nemiş ka? Çünkü ula onu tekme yergin dişi keplerini kıldı. Ey, sen tügeçtin. Neye kaçmaksızın, ha? Ey, Nikola sen. Bu ne de? İndoğun işine, ha? Ey, sen kim o? Dur, ne mi? Sen ne mi? Benim indoyumda neymiş kadar sıkıntı sıra. İndo, sen yığılsan mı o perva akıp koyayım de. Bırak İndo'nun gibini anlatma ulanı bek urup getirirsen. Sen muhabbetinizi karık buldun mu neyme? Onunla özelliğinin indi hoş geldi ki de itamsa. O geldi. Sen gidip de. Ula hem de indi onu bozak kılamaydı. Siz indi oğu ulanın ketkeliğini de koyun. O kile mi? Ben alı burun onunla haber kıp koydum. Rahmet. O bak çıkı çıkın bardağalığını etti. O çokun var mı dedim ha? Şunda. Çokun mu? Elbette. Yaşı. Sizinçe ha? O kilem o. Çokum. Haa. Yaşı. Siz ardak saklatmayın. Neymiş ka?
Gerçi siz İndo'dak çıraylık bulmuşsunuz mu? Siz mi sahip çamalı hesaplansınız? Siz bana yakılışatkan peyde İndo kep kalsa... yak yak yak, ondak bolsa herkes bulmaydı. Şuna arda saklap ben, arda saklap. Makul. Doldu mu? Yakış oldu. siz neymiş kılısız? Motosiklet mahiri. Ohoy. Ayda kaç pul tapalaysız? Erlerine kremini soruş edepsizlik. Sizin amanet koyuğun pulunuz var mı yok? Şıkılıp, yeterlik pulum var. İndoni ilişim kıyıydı. siz İndoni uçurduştun burun kaç kıydı muhabbetleş bakantınız? Ne mi? Tamam. Muhabbetleşiş? Ben başkalarıyla muhabbetleş bakmak. Bu nemini düşündürdü? Demek, menden... Hem işlerini tersiyle de deprem dikinde ümit kütme. Doptu. Siz man kanda karaysız. Vasıçı. siz benim gepimle hata düşünüp kaldınız. Vasıçı digen, işki yaş görüşken adem bir yege ekep koşunu köstüdü. Endi onu mişik kemeydi kandı. Ülgür. Ne oldu? O bana sence oy bağıtısı var men digen idi. Kalma. Ben düşünmedim, sen neymiş onun uzama indi hoş gerekli etmeysen. Hiç kim bundak fırsatki erişemeydi. Kanak fırsatki? Benim aşkımın bana intizar boğan fırsatını deymen. Onun bana teşna boğan halıtını. Benden ensirgen halıtını. Onun ben üçün yalan etkandik halıtını oylasam, şun çilek. Bekli kis kıldıken ben.
Bu senin nevrekan Ragu ver buludu. O bizden mal mülkümüzü kaytırıp eylik yaptı. Kara Indo, Haydırbat'ın mimarhanısı mı neymedi genç çoğun? Bizden Rajistan'daki kalayımızdan kançılık çoğunluğunu bir oyla bakın. Mevye'de senin arzuyanın emel yaşkalığını görsem değil mi? Ne oldu? Ben mal mülükü azırak mı kızıkmayım ben? Ben şunca yıldan beri tonca kıydım. Dadamla buncayla hoş oğallığını görüşüm. Sizge rahmet ettim ben. Erzimeydu. Tağa, yine neyimin saklayımız? Ehtili mi aile? Ehtili? Bir haftadın kim aile? Becerdiğin azırak işlerim var. Neymiş ba? İntihandan ötüşüm gerek. Ha, makul. Saran bulay dedim. Lekin onunla faqat yiqilishmay yotdim. Men birsi xuddi meni beshimni chepayotgandek tuyg'udi bo'lib. Elishib qolay yotdim. Qalbimdagi bir xil g'azab meni odam o'ldirishga majburlab yotdi. Qalbimda bir xil tushuniksiz o'shmalik bor. Bizga zot kim to'sqinlik qilib yotdi? Bu dunyoda Peter Goraning bilmaydigan hech qandoq bir ishi yo'q. Bo'g'an intizorlik. 4 asr burun siz erishmagan shu orzu havaslar. 4 asr burun siz Udhayagarhining bosh kemiroli edingiz. Dal mana bu sizning oldingi yaralmishingizga o'tmishingiz. 200 yıldan keyin qayta to'rlish odamning aqli yetmaydi-da. U qalva. Mana bu Udhayagar hening bir qancha asrlik tarixi. Bu Medhira malikining bosh surati. Siz uni tunumsiz. Siz onun üçün sevda boğan, onun üçün ölüşkü mürazı boğan Ranadu Villa. Şu arzu həvəs sizden qaytı törülüşünüzgi sebep boldi. Onun boğan küçük intizarlıq sizni heç nimedin baş tatmaydıgan qılıvətgən Ranadu. Sizge oxşaş umu qayt törülüb, yuqatqan nərsizgi erişməkçi bolu atıdı. Fakat o hayatlı boladıkken siz herkes onun çıkılanmaysız. Eğer siz onun erişmek ki bozsunuz, rakibinizini öldürüp etişiniz gerek. Onun cerahini köygele bulmaydıkken, o hazır kıyadıdı. Silahının bu dünyaya kayıt törülüşünlerine sebepçi boğan ayol tüpeyli. Sizler yine kaydı uçuruşsuzlar. Aldın törelmişsinlerdi ki okşaş. Bu törelmişsinlerdi mi onun üçün köreş kırsızlar. Onu kanak kısam tapalayma. Fakat özünlerini itirap kısanlarla tabiyle halda. Kar
qarşı tərəfini tonyalay silə. Silə əşkınla uçuraşqan çağda, hətta quşlamı qoqınıdın uçub ketişidu. Qar bulutla quyaşını xudu itilib çıqan yanar tağdək bir dılı tosu velişidu. O bosunu bir hariva. Səlim, iki çıxı çay. Stakan çay. Ağinə, qara, avusakçıdan minib ağan ata nemidgən çıraylıq, ə? Əgər o atanı biz minidgən bolsaq, çoxum qızların həmisi bizgin məptun bub qeleşidu. Ulan, sana məptun bub qeleşdən burun qanaq bolu da biləmsə, sən atın yıqılıb tüsən, şu çağdaki at sinə təpkəməzdən əsgəl tutar. Xuddi, Robin ham qoxşaşdik, nə? Minə balılıqım at üstüdə ötkən cümə, ağinə. Ey, kalla, sən at bilən kalınımı pərq etəməysən. Oxşumam da? At şunda qoqunuşduq ma? Şun at minməsi gerek ma? Yaq, mən minişini bilməyəm. Biz hazır motosiklet minib atqan, maşin aydab atqan tırsaq. Senin nəmə at minigin kep qaldı? Dört mu nəmə sən? Dört dəb qoy, su qalısını dəb atsan qo deymən. Tolog otili sözlərinin ingiliscədə nurgu mənlərə ba. O qız daim, Arşa digən birisi bilən billi yürüydikən. Həmi yana axtırıb. Arşı asımdık adamlarının hemisini yanımda etkin ola. Tez, verip izden ola. Çapsa bul ola. Bul ola. Hey hocayı. Bu yada otursunuz buludu. Hey, ısmanız değil mi? Ha? Ciran Civi. Siz kaç şirketten geldiniz? Mən səndən sorab atıma. Sən qaysı kino şirkətindən gəldin? Kureydirçə, milliç kiyim və səllə. Yəni ona rəngi o çıxı. Sən yaraşmabdı. Sənəcə, ona kiniş qanaqraq gə. Mənə oylarlarım sən alıqacan dəb oldu. Mənəcə, o maşinisini toxtub qarab bəgəm, o lazımqı çaypol verdiğən adəm gə, heç oxşumaydı. Hocayın, hocayın. O bu numarağı devamlı telefon kuttu. Yaşı. Vay, deş kuma. Ula çoğum telefonunu unutup kalan gel. Hocayın, sizin o numaranızı çıkartın. Siz Gora diyen alametlerini unutup kaldınız mı? Belki o bulması mı mümkün? Meli o şu bozun bu musun? Şimdi o yıkılış kalanı hemisi ölüş gerek.
emas. Undaqda uning ismi nima? Indu. Hay, nima qilyapsiz? Sharpamni qaytirib bersangiz bo'lmadimi? Uhu! Sharpamni qaytirib beraman deb aytdim. Өлтіретмейдіған болсам! Келі, келі, ға! Ва! Аттын шүкке салып тұқылың ұсылып кетігі! Деме, мән аттын шүкке тұғанда қыламды? Сіз сараң болдыңыз ба? Жылдақ, сізінде сараң болай кетем! Немі деген хақа орны ма ол? Болды, қысаң жөйімді. Мен оның кендігін еніқлап Харшағы дейдіған болсам, Харша чоқым оны өлтірейді. Әй, тоқтап тұрам, пақат интан берді қалал кір әлейді. Әй, әй, сізің шақырып атыма. Қыс шу кепті мана. А, азыр болмайды. Интан түккен декен бір кеп болсын. Сіпті сақлап тұрам. Мақұл, интаныңызды бере бер. Мен сізге енді оны тапқалығымды деп қояй деп кәйге. Немі деге әрәзіл әплақ бұ? Немі? Енді оны таптыңыз ма? Шындақ, біз ақыры бірге болдық. Ярдымызға көп рахмет. Сіздің мұяқшы оғыл дос деп өлішіңізға тілек тәшме. Ай, кетмейді! Тоқта тұрам қан қыз, картыны сүрті өткенге чықпыл болмайды. Айша! Дешіп мойынды. Сізні сеғіне өлей дейді. Қәне кепіңізді дауынлаштырай бірі. Неме? Түнігін ақшан болған үшін дәмсіз? Бұнда қымаң, бұнда қышла азыр адет кешіла болып қалды ғо. Бірақ, мән сізіні әмірім келішіне рәқсам, маны бұны чатақ болды дейдісіңіз болып. Той! Азыр чо, мән бізнің васычымызға рахмет еткілі келді. Оныңға рахмет етмесем болмайды. Мән оныңға пәкәтілі қызықмаймын. Неме? Голконда? Голкондағы ма? Мақыл, мән Голкондағы барай. Мақыл, азырлы бар мән. Енді о, неме қылып атысы? Бүгін бұл имтаны бәмізден бірге үйгенгінің бекап болады. Азыр мен оң бақтым жүгішей деді. Бұла, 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 бұла. Мән бәлі жүделіші отым ән. Ай, бұла. Қалға. Бұмайды, айлеткілерім құбыл қыламайды. Үшчек, мен құлатсыз ән. О, ай, бұл сіз ма? Мән бұланы сізге қандақ мәйт алай. Мән хазыр қадірлігімді сөйі отым ән. Мен о татлығым Индо. Пәс кеш, о Индо әмәз. Ұшындақ яқыштырса, қандақсыға енді болмайды. Ау, маңы ішінің, енді қандақсыға әмсейміз әм қара құды чөшкоғын оқшыш болсын. Мені көзім білен қарсыңыз, бұ енді нағайты шырайлық көрінеді. Ой, құлауыз датым. Ой, чан, енді маңы мән. Қадірлігім, ұл бізге пара кәнтчілік селі батуды кәт көзі өйтің ә, оны? Пара кәнтчілік салдым ма? Сән, мәрі түрі? Оны мені үшінді? Ой, болдыңыз сені, ой, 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 мұнан қылысыңыз? Ой, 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 мұнан қылысыңыз? Ой, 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 Әндің Харшаны таты олам сіз. Оның күлләп кеткенінің көмәмсен. Чечаны сылап қойсам, ұрып кетті. Әгер сөйіп қойғамсам, өлтіру еткен дәу мені. Бәкілі қызық олды, бәкілі қызық олды. Мән мадақылы чақ-чақып қойған. Күлкілік болам декен, сізге өшіп қалдым. Онда қымаң? Ай, мен тұтмаң.
Siz çoğum anıtan kalı siz. O da eğer kalı esnan güzellik yiye kişinin işeniniz kemiydi. Koyu bitti. Benim kızımın çıkışı petimdi ama. Dada. Yani kızımdan yendi körüp kaldık ama sen bir öldüydü ben. İndi o diyen minan. Çüşendiniz mi? O pekat mağalı mensup. Eğer meden onu ayrı etmek için bozsanız. Ben sizni
Öldürüp itme. Haşa. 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 Oğlum Haşa. Ben seni öldürüp itme. İndomine. Haşa. Haşa. Ben seni öldürüp itme. Haşa. Çürük itmez. İndomine. Haşa. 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 Ketimiz boldi. Uluğ boğan muhabbetimni, sizge etmağalığımni keçir otada. Onun sözlerdeki asap halas. Herkesin öşmenlik emez. Ben onun, beni hakiki yakış gördüğünlüğü işini ben. Beni ona bilen ketkil okuyum. Bunu siz karar kılın dada. Karar kılın. Meni kechiring taqa. Endi ishkimizdan ishga sizni qo'shilmasmikin deb o'ylabdim. Mening shaxsiy o'sh adovatim yo'q. Kichigidan tatib u mendan hech nimani talab qilib baxmagan. Biroq bugun u mendan sen bilan billa o'tishga qo'shilishimni o'tindi. Agar men uning talabini qondiramasam cho'ng xatolashgan bo'laman. Sizlarning to'y ishingizga qo'shilaman. Bunda qasalı qoşuluşunuzda oylamabdı mən. Rəhmət. O indi ona bolqısı yerim, ha? Şundaq. O gündük işləv üçün sizdən kətirim sorayım. Nəyət yaxşı. Xuda qoşqan bir cübləkən bu. Bu onun qançılık yaxşı adamdikini Allah qaçan bizgi ispatlap bədi. Nemi digən yaxşı qiynata? Nemi digən yaxşı küyoq ol? Çıraylıq qız. Ondaq demən cu. Tağa, tağa gözünüzü içim, tağa. Henem, tez şu karapetan, o dadanızı öldürüş kurdu vardı da. Tağa, tağa gözünüzü içim. Tez onu evke sen lan ço. Tağa, bol ola, tağa. Dada. Onu öldürüş kurdu vardı da. Dada. Koy öteş. O bizim toy işimize koşulma aşka. Onu öldürüverdiniz mi? Çöndür şimdi ağlan indi o. Keskeş. Ulanın gibi geçenmen indi o. Hey. İndi o ulanın gibi geçenmen. Gitme. Onu şıkırı bittin la. Onu hazırlı doktor hanı kapırayla. Tez bulayla. Gel Allah, gel Allah. Öte. Kapıl ola. Sen daha ne öldürüşke kanda bittindin. Tez bulayla doktor hanı kapırayla. Çıkışlarını kozma. Çapsa bul. Çapsa bul. İndi o. İndo, ulan işenme! İndo! İndo! Uşukçu, tez bulmam sen! Makul, makul. İndo, minim. Ben bir nesliğe erişime deydikken ben çokum erişime.
sen onun yoluqqanda təbiyyilə düşmənlik hissiyatı da bolsan. Sizlər uçuraşqanda quşlarımı qoqundun uçub getişidu. Qar bulutla kün nurunu tosub. Yanar taqı oxşaş ot lavuldab yanıdu. Hey, çapsan bul ola. Tez kocayana yardım kıl ola. Bul ola, bul ola. Hey, İndo! Ulaq işənməm! İndo! İndo! Siz məni xata düşürüb qaldınız, İndo! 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 Kolaylı! Kondurun lan siz! Hey! İndo! Sen ne oldu sen? Şimdi hava pekan! İndo! İndo! Dadanız alı bro koşulgan idi! İndo! Oldu hikem kılmam! Udaygar xandalığının padişahı Vikram Sengir, Yasut! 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 Yigitlər, bu qitimliq müsabiqinin reperi başqa adam bulmay. Bəlki, Udaygar henin kəlgüsüdki ayal padişahı bizdən padişahımızdan birdən bir qızı Məlikə Vitharavindan davi. Künce meydan uçuşküki alilirinin bolğusu kiyuqli. Hem şundakla padişahlıkımızın baş generali Ranadiu Billa. İkinci bulup meydana düştüğünü bulsa bizden düşmelerimizde yer bile yeksan kalan palvan. Dünyadaki en küçük adam Kala Biharo. Kala Biharova! Kala Biharova! Biharova meydana girdi!
Alileri, bu yaman alametle padişahlıkımızın palaket yolu kudalıkının bir işareti. Palaket demsiz? Şundak Alileri. 400 yılda bir kitim 8 çoğun yoltuz türkümü bir yege cem buludu. Bu 8 çoğun yoltuz yer şarkı yıkılışı vatıdı. Ula bağın sıra yoruk körünü vatıdı. Ula koyaştı mı bekere küçük nur taktı vatıdı. Yine 3 gündün keyin bir yoltuz düşüp gidiyordu. Melekinin yoltuz türkümüge asasen palsasak bizi hem padişahlıkımızı okşaşla bala kazaba alıydı. Bala kazadı sakınışına olmalı bağ mı kahin? Bala kazanın kays çekildi köründü kalıkını ve perez kullanmayı vardır. Şundak alileri. Mema şundak alametlerine baygıdım. Bizden haber yetküzgücümüzden yetişçe kap yürek Şırhan 100 bin kişilik koşununu başlap bizden çekirge oruç kıl kilo yetip dedik. Şırhan. Şırhan degen kim alileri? Gülli Hindistan'a hükümranlıkı mahcup olan bir yavayı adam. Onun göz düşkenlik hanıdallık olsa ya onun tevab oludu ya bu Musa yok oludu. Kahin, Boran Çapkun hazırlı bizge ucum kılıdı. Durban. Lepey alileri. Od haykır ha. Nemedigen güzel cay ha? Osman! Lebbey! Bizden bayrağımız bir hattıçı da o kalede lepildişi gerek. Bir hattı ketmeydi o alileri. Fakat bir gün bu sırayı tutu. Yak Osman! Sen hatalaştın. Bugün kadar ola azelden boysundurulup yıkılmağın. Kimden olanın askerlerini meşgulandırdığını bilemsen. En küçük palvan. Kala Biharova. Kala Biharova? O ilah mıyken? Kılıç onun yürükü sancılığan çağda o kan sırap ölüdü o mansır. Şundak alileri. Bırak bu kılıçını bir sıla uğruş gerek. Allah kaçan 30 yıl boldu. Bırak bundak adam çıkıp bakmadı. Elbette ulanın öldürülüşü başka yap. O kabilenin adamları yüz düşmeni öldürmeyi durup herkes ölmeydi. Kuruk yapma! İnsan da bozsun Mansur. Ben degen Şırhan. Ben efsanını özgertip yazdım. Ben bu kıtımlık canda bir haravanı öldürmesem herkes boldu kınmayım ben. Ben sen işini duran o yüz adamını öldürüp andın ölüdüğün adamını öldürmeye koymayım ben. Ben Allah'ın namı bilen kasem kını ben. En küçük balvan bir haravan. Yüz Adem'ni öldüreleydiğen ezmet. Kala Biharava! Neymiş kaldı, sizin bulmaydı değmen. Boldu, boldu. Yana yürüm, yana yürüm. Pakız Üniversitesi'nde buludu.
Siharava. Kaynede düşman balığını baykıveliş. Çokum Uthaygari Melekis'ne alaylık o değil mi? Bana hazır. Yenimde siz bağım. Kelgüsüdeki ayal padişah çokum baş kulağı tayanmaydıgan bol iş gerek. Eğer özünüz gişenceniz bu mısa nişanı tek güzelmeysiz. Benim bunda kıtıdarım yokken. Bana öğütüp koymamsız. Közünüzde çokum nişanı tokurluşmanız gerek. Belki mitarinde yaşsın! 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 Senin işin gün boyu işitki okşaş. Ayyalarını kendi yürüp ulanı kovdaş. Sen melekini meşgilendirmekçim ha? Mithara. General. Eğer sizden can kılıçını ögengeniz bulsa, Ranadi Villa Billa siz için hizmet kılıçkı teyyar. Onun dek ecdatlarımızdan yukur maharetini bilmen de poet birgen ekmekten ögünüşten hacit yok. Vikram Sengir aleleri geldi! Vikram Sengir aleleri yaşsın! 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 Olgan malumatımız karaganda. Şirhan'ın yıkındı bizge ucum kumak çeket. Burundun tatip, bizden padişahlığımız izle koğdap kilovat izle. Ben sana işini ben bir harava. Aleleri, senin ümitlerini aklaş için ben hayatını tadım kılışık teyirlik görüp koydum. O bu kitim yalgız emez. Ben onu bile bileceğine katmışım ben. Bir harava bana okuya içine öğütüp koydu. Yani tek nişanı del tek yüzdüm. Görüp bakmaz bana. Bak yakışsız mısınız Melike? Bırak bunun mənisi neyme? Onun muhabbetiyle eriş için. En buzuşka razım ben. Benim kadirli ki kayseri yürek ezmettim. Benim bir haravayım. O ne de? Kokta! Niye dur? Kokta davadı mı? Kırsanız bulmaydı. Ne buldu? Kırsanız bulmaydı. Melike'nin ucursuz ayarlı kırışkı bulmaydı. Kırman davadı mı? Silah gidip kuyay. Ben deyen onun bolğısı eri. Siz hıcıl bolsanız. Ben tekimi mebdum olup gidirken mi? Sizden bedeniniz bu almadı mı bek nurluk denemez mi? Minan sıkıp suyunu çıkağım gülüm atıdı. Bırak. Bir çişlem de yiyen dola. Anden huzur eski kalıp buludu. Bila hocam kılışkı petindim ha? Eğer almadı zehir bolsa kanda kılısız. Elbette ölüp gitsiz. Koğduğu çoğunuz bolu süpütümden sizini koğdaş. Minin mecbur ettim. Başta ben tetip oğan denken andın sizinle tetişinizi kuruksat. Hem de yesiniz boludu. Hey! Sen ya koyğan elsini hemen yemdin. Ben yiyeyim ben. Hey! Ben erişmekçi boğan dersem gel. Çokum erişime. İsimde bozun bir hariba.
Әді мұсабық ақырылышқанда күйіп тұрған жәһәннемнің ішіге саңа ешеді до бихари ба. Dünyağı dank pürk etken Tendasız palvan Kala Biharava Kala Biharava Bihariva meydana girdi. Мән вәп құралырым, зады қайсыңланың еңді қалығыға найт қызық ватымыз. Башлансон. Өрметлік ағылейлері, мұсабық ақырылыштын бұрын, қалық бір ішін айтанлаштыр өліш керек. Немеш? Кімнен келер ке қытымдық патша бұдуды қалығын демек жеме? Нахайты әхмұқан суал болды. Әлбәтті, Мидхари Винда Диви келер ке қытымдық аял патша бұдуды. Ferman çürgeyle alıyları. Tohta bir harava. Sen eddandın bek eşip gettin rana diyor. Neymiş ki bunda kılı sen? Bunun sebebi bağ alıyları. Kelgüsüdeki ayal padişah. Hatar aldıdı gözünü yumu verip. Yine tekhi bedenini iti vele atıdı. Esle de hancar çıkırış gerek idi. Heh. Alıyları. Hatta özünü mü koğduyamağın ayal padişah. Kandak mı padişahlıkımızda hükümranlık kılalısın. Şirhan çigirimizgi bösüp girip bizge özünü küçünü köz köz kılıp atıdı. Қалық болса, қоқын ішкеді. Мұшындық әфалда бұ мұсабиққа чоқын өткізіліш керек. Әң ақырды кімнің еңілдіғалығын біліш үшін әмәз. Бәлкі мәлікінің өзіңі маскеладыған адамны тепіп, патшалығымыздың кәргісідікі варысыны талышы үшін. Мидхарвинда мәліке, кім оныңға ашшарпын әкіліп бәлсә шының етіқ бұлыш керек. Әгер дегелерімді қата деп ойлысаңла, азырлы тарғасаңла бұлуды. Ондақ болмайды кен, тәліпімді құбыл қылышыңыз керек. Қандақ, сіз құшыламсыз алейлері. Қалықсыздың қарарыңыздың сақта отыды. Қарар чықырын. Мен құшылы мен. Бірақ бір шарттым ба? Немі шәрт? Еңіл күчей патшалығымыздың қоғылап чықырлыды. Қалтыз! Маң жаңы үйлен қылып атамсыз? Мені қоғылап чықырып етіп, оны ойлан бірге болмақ жыма? О, әргіз мұ, тірік қайтып келемейді. Мән чоқым тірік қайтып келемен, Мәлике. О, нұмыстың бешіні көтіремеген алда, кішіләнің түкіріклері астыда шәрдің чықып кетішке мәжбұр болуды. Мәлікінің шарпысыны кім балдыр еліп келіп, мұш сызықты өлсе, шу еңге бұлуды! Қарсыла алейлері, құраланың әмісі Бихараваның ғалбы қылышын өміт қыл еткен. О, чоқым еңіп чықыды алейлер, бұның үш әсірі. Мән кімнің еңді қалығыны? Білімен, вәзірім. Thank you.
Biharava. Mən senin qalbından, bədənindən məzmut əməsliyini bilmə. Qəni əmdi, qantaq qılırsan ki? Sən o atlarını qutqızamsan ya ki, Məlikinin ızzət abroyunu mu? Qantaq qılırsan? Batça, biz Məlikinin abroyunu qoğduşumuz gerek. Bu müsmini qoğduşanın hiç qanaq əhmiyyət qanmaydı. Maile. Ula geldi! Mitra hava Melike mini! Melike pırana deyip sizden şarpanızı götürüp yaptı. Çokul bir harava yiyin.
Siz hatalısınız anneleri. Biharava kalbi kıldı. Ben Biharava'nın yanında kalığını bilettim vezirim. Hem senin işe kuşal bulamaydı la anneleri. Melikimi onu yaş gördükken. Karsıla onun çırayının kançlı kuşbuk getkeliği çıkıp da durdu. Bırakma onun tul ayal bop kalıdı kalığını. Körü atı men vezirim. Aleleri. Kala bir harava cemiyeti dedi ki, her bir adem padişahlığımız için özünü kurban kıp gelgen. Bir resim 30 yaşın artık yaşayıp bakmalı. Onun takdiri Şirhan'ın kolu dönüş bütülgen. Şu an ben bu toyu koşulsam, ben keyinki ömrümle kızının tuğuk ağanı altını körüp ötüş mecbur bulayım. Kahin Allıbur'un bu beksizlikini aldığı körüp yetip de. Sen Melikinin şan şerpini kodap kaldın. Yenimdi sendek bir azmet doğaçka beni işkanda aşkını ezdirmeymen. Bu minan vezibem. Özler için cenimli pida kılıçkı razimem. Allıbur'un padişahlığımız için hayatını takdim kılıçkı tayarını boğa sen. Acaba muhabbet hanımı kurban kılamam sen? Alilri. Ben padişahlık süpütüm bilen değil miydim? Belki kızından da dışbulu süpütüm bilen sendin öğütün olatı mı? Melekinin şan şerpini kovdaş üçün, Utay Garih'nin nam abruğu üçün bu müsabıkı katlaşkanıydı. Benim herkes padişahlık hukukunu tatviliş kıyadım yok. Ben fakat adli bir cankçı. Kala bir harava yaşsın! Yola çıkırga vakit Allah burun orlaştırılıp oldu. Bana iyiliği Melike. Biharava. Biharava kemi değil Melike. Umuş yedi. Biharava. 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 Biharava rast kemi değil Melike. O uğruşku tayyalık görmedi. Biharava muş yedi. Ben bunu bilim. Biharava! Biharava!
Orası mı kayın? Şunda kal ileri. Bihara ve Kona bu yerden 80 çakırım yıraklıkta. Bu yer kala Biharava'nın ilahi ordusu. Eğer biz şuaya gibi dua kısak, bu kıyıncılıktan çokum uğuşluğu ötüp gidemez. Sekli yakışık ederken. Aleyleri 800 yıldız bir yerge geliştim burun. Bu duanı çokum ahırlaştırışımız gerek. Şun men hazırlı birip tayarlıklay. Silege uzun ömür tileymen, uzun ömür tileymen. Biharava. Lebey Aleyleri. Bu senin vazifen. Hop, Aleyleri. Melike, tayarlık ağayla. Səbər qatılınamaz. Uzun ömür körün Melike. Eğer siz yetkilerin bilen dua kısınız, onun bəxt ata kılışığı erişeleysiz Melike. Biharava. Nemiş kahin canım? Sen uyakı berip donbağını çağın Biharava. Hop. Biharava. Ben dua tılavat kılışığı muhtaç emez. Siz bana boğan muhabbetinizi izhar kılın. Ben sizin cevabınızı muhtaç bir harava. Ben özümden sizin kalbinizde oranını bilişim gerek. Eytan! Mağrasın Eytan bir harava. Keçik kamaylı. Tılavetine tez başlaydı. Sizin muhabbetiniz ne? Muşu mihrap aldıdı kurban kıl etmekçi mi? Siz belki bütün dünyaya palvan diye namazı kaldırıp geçişiniz mümkün. Bırak, her bir hatının benim kanımla yoğurulup izli hallıkını menge unutup kalmam. Bu neymişti o? Biharava! Geyran! Geyran! Neymiş oldu Geyran? Renade, padişahlığımızı asilik kıldı. O Şırhan bile birleşip, kalanın ışığını içip girip... Ekin hoş... Biharava!
Fakat bir harava ayıtlı buludukken, herkes mitrağı erişemeyse vatan satış hain. Bir haravin da, mini! O padişahını çepip öldürüvetti. Melek üçün o beyeyi koşun dağıtıp gelip atıdı. Ceyran! Mithara! Hazır padişahlık bana mensup oldu. Senin oğlun bana bu yerde. Kile! Kudretlik azmet cemaati. Ulanın cemaati 100 adamını öldürüp boğandın ki ölüdüğün cemaat emez miydi? Ha Mansur? Ben bugün sana bunu fakat başkala tokup çıkan hikayeden ibaret geligini köz tutup koyayım ben. Hey bir harava! Ben onunla melekini soğuk üstü de bir yerimende verdi kılgan idim. Onu bir yerine başlat gelip onun kuşkuğu oturguzup koy. O benim putumu söyüp hürmet öldürsün. Şunda kısan ben sana rahim kılımen. Ben mi sana şunda verdi kılay Şirhan? Devletini satkan hainini tapşırıp versen. Ben sana ve koşununa rahim kılmen. Yaraydı o. Sen bana rahim kılam sen dedi. Ben diyen bir ilah. Eğer senin azimettek cesaretin olsa, ben evetken 100 adamın onun çıkılışını tosup bak. Şunda kılalsan ben devletini ve belikini sana koydurup veririm ben. Sen kançılık adam eversen ulanın hiç kaç kalp gitemeydi. Ulanın gazetli közlerle seni çalı ölü kıp koyuşka yitidi. Onundan köp adam eversen mi karaydı çaldık Şirhan. Bir adam hayat kaytıp kilerlisi mi sen çokum öldürülsen. Birden birden evetme Şirhan. Minin aldımga hemisini bırakla evet. Bu aldı kuruk yapını koy. Hazırının özüdü la. Başlayımız. Saytanın koşunu. Ben ulanı herkes boş koyuvetmeyme Melike. Ben ulanın kallısını kesip, ulanın kini bilen kalap hayrava ilah için nezir kıgınımını sizi köstüp koyma. Başlandı.
onu öldü. Yirmi üçlü öldürüp bol diye onun arka tarafından hücum kılana. Yirmi dokuz, otuz, hey bir top kapak başla. Onun tarafından hücum kılana arka tarafından emez. Al ileri. Otuz iki bol diye. Beşini öldürüp buldum. Toksan üç buldu. Toksan beş. Sen beş. Toksan dokuz. Oh,
Yeterlik buldum o Şırhan. Az bop kalan bolsa yani 100 adem evetken. Kalks boldi. Kalks boldi. Bir harava. Benim ismimle anılan padişahlarının hemisi padişahlarının vazgeçken iyiydi. Benim gözümün kızargınını köygen düşman koşulları korkup keçip getişken iyiydi. Gerçi senin yürekinden kanı yıkıp duruvatkan bozumu, lakin sen yanalı düşmanlarını öldürüp tükettin. Benim tonci kedim senindeki batır ezmetli köylüşü. Menindeki pütkül Hindistan'ı ve Himigi sağan padişahını bugün sen ezmet boysundurdun. Senindeki bir ezmet esker bilen kolu ilişip körüşe ilişim. Hakikaten o men üçün bahtdur bir harava. Kol ilişip körüşe ili ezmet. Öy! Sen kandasıgi Şırhan'ın dostunu tepişip etindin. Sen bana verdi kalan Şırhan. Sen bana padişahlıkını ve melikini vermen de bedi kılgan. Sen veden gel, emel kımam sen Şırhan. Gel kıda, emel kımam sen. Beni keçirvettin bir harava. Mithara! Kim hakiki erkek? Umum hem bu? Ha? Erişemeyen nersiye, başkala erişemenden kam hıyal kımı sok! Bir gün sen karı tumallarını yerip ötüp öz muhabbetini kaydırvalısan bir harava. Sen çokun kaydı gelisen bir harava.
mana mushundoq. Chiqqa. Voy, nima degan egir? Nima do bu? Ha, mening omitim endi keladigan bo'ldi. Yeso, Tomas, tez kelinglar, bu yoqqa kelinglar. Nima salomon? Tez hisoblab paqa, sirka kolamning bahosi qancha ekan, ha? Sirka kolama? Nemishqa? Uni setib olaymi deyman. Mening to'rimga go'har tushdi, go'har. Dedim-a? Sen kuchinglar bilan tatinglar deyman. Tatinglar. Hey Salomon, sen nahayt chunga herdan birini tutib olsan-chimi? Sirka kolamni setib olishga yetamu? Yoki bo'lmasa silgizadan birini eptiram sayya. Sizlarning chunglarni tutib olmaydigan bo'lsam, bo'ldi, mazaq qilmay, tez uni tatib chiqaraylik. Voy, yap yashi yetgan emasmi? No. Sen onunla neymiş ki bundak muamil kıgan sen, iyiyem. Jigit. Ay jigit. Jigit. Benim gibimle anlayı aldın mı? Jigit. Ay jigit. Şirhan. Ben deken Salomon, Şirhan emez. Oy, yine uçuduk gitti. Tez maşını değerlendirin lan. Onu tez götürün lan. Salomon bugün yoğan beylikten birini tutup attı. Tolu beni zanlı kılman lan. Ne oldu Salomon? Oldu. Ne yaptın lan? Onu kutkuzu al doktor. Tez bol. Onun uykulu uğram sen, doğru birem sen. İş kılıp tezrak orunda durgulsan mı oldu? Ha, bolu da. Ağına, tatlığın belgi bir vatudu. Ne yaptın? Qadirligi, men sirka kolamni setib olgan bilan sizning bu uyatchan altingizni setib olmayman. Voy. Men sizning kulkangizga maftun bo'lib qoldim, jenim. Birini suyib qo'ying, ha? Yo'q. Birini suyib qo'ying, ha? Yo'q. Birini suyib qo'ying, ha? Salomon, bu yigit bulamay otdi. Ne bo'ldi? Uni tumur soqishi bekla asta, Salomon. Yo'qla. Salomon, bu nima qig'ini? Qaroq. Zaharmi bir xil dora? Qadaq, mana bu Salomonni davolash usuli. Yigitlar, hamsa keldi. Eşk mu hamsa? Meri bara vay. Şarpamğa çekilgıcı bulma. Ne oldu? Çekilsem ne olmağı çıdı? Apanız hapı bulam diye. Ha? Apam hapı bulup kalıdı. Ne mi deyiz? Как ты думаешь, что сделает моя мама, если увидит меня без нее? Yeah!
Teşekkür ederim Agover Efendi. Teşekkür ederim Kahin. Teşekkür ederim. İndo. Eğer siz bu yeri küçük köydürseniz ölüp gelen ruhi emin tapıdı. Dadınızın namen atap. Birini köydürün. Bir atap var mı? Harşa. Bek pezil etkiken siz İndo. Gerçi siz ona gazeplenseniz mi? Bırak yanılı onun ruhuna emin tepişini arzu kılırken siz. Kahin. Ne oldu? Ne miş ki bunu kıldınız? Harşa, diye ölmepti. Siz ne davatsız indi? O tek çağırdın çüp getken dursa. Yok. O tek hayat. İndi. Olmuş etrafta. Benim onun köyüm yok. Hatta sayısını mı köyüm yok. Tehiyat mıdır mı? Sinan beni öldürgülek cüretin yok.
Bomuz kilip sınav bak. Kile. Kememse. Kolundan kelse bağırlık zihnini üşmelleke aylandır. Ranadıva billa. Sen mi bildin mi? Yakında indomu çokun bilip kalıdı. Eğer o ötmüşünü esliyelisela, sen içiniz kaldı ölüse. Hatta ilahla mı? Senin yığağını anlaştın korkudu. Kalap hayrava ilah mı çokun bürelsin halkıya canın tezrek ahırını işle mütkırıdı. Senin vaktan fakat muşinçilik kaldı. Gayret kız. Yani neyin oylağıtsa yiğit. Salamun. Eğer söğün o şu yerde bas verip etkemem sen. Salamun. Bugün senin toyuna mesmi de bu yer neymiş kılısa? Ben aldan törelmişim de çıkım aşık meşıklarını ayırıp etken. Şuna bu törelmişim de. Özümge emre tapanma yürüyüm ben. Eğer ben sen bilen söğün anı müradanlığa yetküzelsem. Benim günahlarım belki istütekki okşaş kayıp buluşum ki. Kandak dedim. Bu neymiş hocayen? Ben gıngırıp kaldım bize. Biz onu öldürsek o tek hayatken emes mi? Hava başlığı da galet işler yüz verdiğin okşaydı. O seksiyon yıldız yığılış oldu da. Gora. Bu del Hindu sana teve buluduğun en yakşı peyit. Mahdebe Gora. Ben kanda kılışım gerek. Bu iş ahırlıştın burun. Hindu ütmüşünü esleyen mise. O bu ömürde hem de herkes esleyemeydi. Onun indonu körsetmezsin gerek. Şundalı sen, yineleysen Ragover uhtun mu ha? Ben çokum yinemem Gora. İndo. Benim sizce de edilen nurgun geplerim bu. Siz bana dadamla kandan öldürgeliğinizi düşündürmek için doğru mu? İndo. Benim hazır sizi bulan çöndürdüğüm vaktim yok. Fakat dediğinim sizden boğusu iriniz yakışa dememez. İndo, bu yatırsız bir hıtar emez. Ben bile menişiniz gerek. Yeni kancıya yalan etmekçisiz. Dadanı öldürüp ettiniz. Acaba benim öz gözümle köy gelir mi? Yalan mı? Ben sizin yakışı görüp kalanlıkımdın Rasulullah. Namus kılmadı ben bilemsiz. Yok olun. Yok olun. Gep ne çıkın may. Ben bilemiyorum. Sen bir arava mı? Şunak, sen benim ismimi bilemsen? Benim bilmediğinim yok. Onunla fakat sallı erişki münasip gelirsen. Tez bol,
Мен саң жол башлай тез бола, тез бияқыма. Тез бол, тез бол. Тез бол, тез бол. Тез бияққа, бияққа. Onun bir işi bulmağandı o işi. İşin bulmadı. Sende çatak yoktu. Yigit, ben başka çıkış yolu tapamadım. Yenime aval sekrey. O mağın çokum neyze atıdı. O yeni bir neyze kulağı ağıca. Sen onu elip bu yerden çıkıp git. Salamı. Bu oldu gel kıma. Ben fakat dostluktan başka. Her kandak neresine kurban kılış kırası. Kadirliyim! İndo! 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 Gora! Ehlin gibi herkalla! Ulanın kiminin rengi okşaş. Biz ulanın kimini almıştırıp geçip gideyle. Zekre yiğit! Bar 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 sey! Yigit, sen onu elip beni ver. Ulağım, ben takabı durar. Beni ne yapırsın? Ah!
Hey! Ha? O motosiklet bomba emas! Menga bir ola! Mayli, haydi! Hey! Qayta qayta, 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 qayta! Onda kılamayım ben İndo. Çünkü ben sizin muhabbetin ızar kılmayı turplasından ayrılıp kaldım. Ben aldın kütörelmişimde ötküzgen hatalığımda endi sadır kılmayım. Aldın kütörelmişiniz? Şundak İndo. Biz aldın kütörelmişimizde birbirimizin bek yakış görettik. Ötmüşünü əsləş üçün tırışpekin İndo. Siz buran başkalarını aldı da bana muhabbetinizin ıxrar kılığında buyruk kılgan idiniz. Siz ölüp geçiş aldı da, menden sizge boğan muhabbetimle ızar kılışımı ötüngen idiniz. Siz ölüp geçken esiniz duma. Men muş yerini yıkılıp düşüp öldüm, doğru mu? Siz yeni muhabbet rivayeti tokuşun tohtatmaydıgan bolsanız, men Rasulullah bu yedin. Seyret ölü ol hemen. Men ölüp geçiştim burun. Meni suyduğanlıkınızı ıxrar bulun. Hatta ölüp olmanı deyip tehdit salsama beni koyu etmemsiz. Men ölüp geçiştim burun. Mama, hemrah bulun. Ölüp olmanı deyip tehdit salsam o beni koyu etmemsiz?
Keçirin bir harava. Yaxşı, yaxşı, onu parçala və tez vur. Yaxşı, yaxşı. Onu parç-parç qırı və. Yaxşı, adamını və. Maqul, maqul, şunda qılay. Mən mən gəldim, yigit! Tezəydə, tezəydə, tez vur! Mən erişəməyən ərsəyə, başqalar erişməndə pam xilqımısın! Onu öldürmə, digir! Bah, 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 işkanla neymi digən o maq? Hey, ihtiyat qılın. Əndi qandaq ötümüz. Əlbəttə Salamın yardım qılırdı da, Salamın, biz ötküsü qoy. Mağın tızlansanla andın oyunu baxamən, cuma. Hey, yigit, nimanda qiyanın yendi oltırıb aldın. Bu halda tolı qəp qamay, berib işanı qıləməm. Əbləq, mənim pərvayım bələk. Mən kəttim. Anladığımı yox, mən kəttim. Mən kəttim, hə? Kəttim. Hey, hey, Salamın. Nimə? Bəqi sikən külübdən birini eləməsən qanlaq. Tayığın niyə isən, Cuman? Anaga, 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 anaga.
Bobby.